Oye, aquí ha habido full motos grandotas nomás. Pero loco, ahí acuérdate que estoy. Esta experiencia de hoy tomar una foto con el tacómetro en cero. Retirando la Kawasaki 900 parte 2. Así que vamos a retirar la Z900 de la familia Kawasaki. Sí. ¿Qué tal? ¿Qué tal es esto? A mí me gusta esto. Ya, pero es lo que Acá tenemos otra Z900. Esta tampoco. La negra sí me gusta, la verde también. Aquí tenemos la Z400 tipo Naked. Una belleza. Listo. Ya, vístase, váyase antes de que le coja más duro. ¿A dónde van? El agua está para allá. Aquí es muy bueno. Esa es agua bendita, es agua bendita. Ahí mi brother, listo. Ah, cierto, directo a poner azúcar. Frena poco. Así está. Ya mi brother. Llámele nomás. Pero verás, ahorita le mandé un mensaje. Hola, mijo. Amigo, Ahorita le mandé oiga, felicitaciones, loco. Hola. Hola. Llámale. Hola. Ya me despedieron de ti, chao brother. Chao, mi Nos rey. vemos, Pases suerte. bien. Oye, siempre cuando esté en bajada tienes que tener cuidado. Si le dejas en neutro y así, existe la posibilidad que con la vibración la pata se vaya cediendo, se va la moto. Cuando esté en bajada, mejor apagada. Ahorita, si alguien está cerca, bueno. Ahí sí. Cuando ande por aquí, o apágala. Ya está acá. Sí, 170 y... Más bien pilas lo de la gasolina. ¿Estamos todos? ¿Estás solo súper? En ese momento, Clever pregunta huevadas. ¿Estás solo súper? ¿Estás solo súper? Solo súper. Solo súper. No me puede mandar aquí. O sea, sí puedes, pero ve, aquí te dice. Importante que no pregunte huevadas. Importante que no pregunte huevadas y siempre use. Fuera de broma, vente. No. Use 90 gasolina de más de 90 octanos. Aquí en el Ecuador ni con aditivo, cabrón. Pero ya sabemos que vivimos en... Pero aquí estaba ya. Sí, de la prensa, que está al lado de la ¿Qué te dice, chico? Llega embarazada. 099 Chao, señores. Que les vaya bien. Gracias, amigo. Se les olvidamos nada. Bueno, ya nos entregaron la moto y ya van a cerrar de una vez. Avisarás si vas a querer lo de los sliders y eso.
instantáneamente. Ya, me avisas. Si me das algo es que yo ya aquí para ganar tiempo, ¿no ves que como llegan en 2 o 3 semanas? Qué linda moto, ¿no? Qué linda moto, ¿no? Chao, chao. Oye, Vamos. también antes de mandes allá no. Vamos, deja. Vamos. Aquí tenemos otra hermosa moto de Kawasaki, Vulcans. Están bonitas las Kawasaki. En este momento ya nos vamos a la primera gasolinera que hay. Está nervioso. ¿Qué tal le sientes? O sea, dócil cuando la acelera suave. Pero mediante el teléfono, ¿qué le puedes ver? 2 kilómetros. Besitos. Con el silenciador suena bacano. ¿Ah? El piloto más. Ay, carajo. ¿No? Igual que la mía está. Es lo que me gusta de pista. Está hermosa, muy bonita y muy naked. Mucho eres tú, Misu. Bueno, mis amigos, me encantaría seguir filmando, pero las 2 baterías que traje cargadas ya se me están descargando. Tú eres fotógrafo, a ver. Así que, Ya saliste chucho. bueno, perfecto, mis amigos, de aquí nos vamos a comer algo, a celebrar que ya tenemos la Z900 tipo Naked de la familia Kawasaki con ABS, 6 marchas, obviamente. Ya le pusimos gasolina por aquí, por la Primax. Ah, o sea, la supresión también te... Después de retirar la moto nos ha dado algo de hambre, ya son como las 4:30, 5 de la tarde. Así que nos vamos a comer por aquí, donde don Emanuel Parrilladas. No sé quién será, pero así dice Emanuel.